Hello everyone, haino hai ani kwtal vlog o lamsok phio bono. Hwnkhe tini hwnkhe ang boro thanai bro ani thumbnail tei title nugwi saimankha. Tini hwnkhe ani college o admission haini bagwi ready wngwi tongo. Thanai college o. Tabuk hwnkhe jugai tongo. Twi rok kuk paikha. Ani dol no bo call khai sajak, bo bo ready wng tongpho. Hwnkhe ang jugai tongo. Manipur bo swnam, Manipur bo. Aswk phuya, kom khaise phui thana. Ang kha bisi nungya aswk paikha. Tabuk khe ang mai charwno guys, hwnkhe mai cha paikha hwnkhe norok bai thangpugo manglai sinai. Is, thana swkang totoini bwsalano bangmani kulo sana. Hi, hindi. Hi. Tuma khai tong belen rok. Hindi. Tantuk bwsa. Hai. Nathok de nwng. Nathok. Nathok cha. Cham ningya. Hi. Hello. Miningya. Miningya chap. Tato. Tano se no hoka sa. Ede, ede, ede. I. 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 Nai man nai ra nai. Ta khaidi sajakno. Chichi, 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 tutu. Saya do. Saya do. Saya. Tamano naile? Tamano se naisida ase. Tato bwsa. Kula sadai no. Ha. Mama le mama. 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 Mama bui thangai. Hai. Tato. Tato. Wow. Oh. Tato. Wow. Hai. Thanani nokha kha. Thang tongo tabok. Sati bwkrwi satungmani hinkhe sati o Longtrai paka kaphugo. Longtrai pahara thangphukni ani dolni rok khaiba hinkhe sati khe kwrwi kha sadongo ma hinkha tuk tuk kai thangsinai. Tabuk khe thangwi tongo. Ang khe do bwskangni camera khe gam khe kok se samya je ang chongwi tongmani hai hai sanai hinkhe lob se pogwi thangwi samya wngo ang bwskangni camera khai. Twma bo samya. Tabole kisa kisa hai pung sase samangkha. Thang tongo tabok norok bai bazar soika hwnkhe manglai. Finally, tuk tuk mankha tabok bazar. Chini Manipurni gari station. Mono cholekta, mono, mono. Tabuk khe station o sopaikha, gari go kajak. Ani dol khe phai tongkho, bono naisingwi tongo gari go. Gari bo borok kwrwi kho, masa sok passenger kwrwi kho, je dui jon ang bai khe. Hinkhe passenger bo phai phi khe ani dol no bo phai tong khe, bono bo naising tongo. Ek loge se thanai hinkhe chwng to, haini bagwi naisingwi tongo. Gari rang chuk. Gari naikhe ma naising khe silega ang khe naisingwi ma tong khe phaigwi phat phat ma thang khe se aram nangjago. Naising ma tong khe silego. Aswk din ni pore tini se manglaiya. Je exam paimani manglaiya. College o thang tonglaio. Kagoj xerox khai tonglaio. Paijak Sulen tabuk. Kagoj xerox khai tonglaio. Chwng form joma rwnai, bo receipt copy nana bagwi naisinglai tongo. Swi tongo sir, line darai rijak. Yang khe tma jani salai tongo. Tabuk hwnkhe nogo thang tongo, hwnkhe srwgo borok kwbangma hwnkhe aswk gam khe video rok khai manliya, hwnkhe sati bo ani doloni twi phaikha tini le college o manglai twi rw phaikha bo, hwnkhe thang tongo tabuk nogo. Borok tongkhe lachigwi video rok khai manya aswk haini bagwi hwnkhe sir borok bo tong ble hwnkhe haini bagwi aswk tisa manliya ang. Video hwnkhe je mansa khai tongkha, norokni phunuknani bagwi try khaikha ang je mansa. Finally nogo sopaikha. Gari kisa mobile nai mansa ba tma se bokhorok sai thangkha, pura bokhorok aswk khe kitingkha, pura tabuk porjonto se hamya kho. Ang khe gari go emni se gari kamiya, gari go aro mobile rok naikha hwnkhe aro jobor pura bokhorok kitingwi pura hai. Thwina naiyo pura. Aswk khe bokhorok kitingkha ang tabuk hai se tongo. Pura antas khe se himwi ma phai siyo. Yang khe ani bana je aba bai rohorjakmani. Bazar bag hopai di hinkhe bazar thangnai aba. Khe bag hopai di hati khaijaknai hinkhe sajagwi sai tongo kok. Hinkhe tabuk khe nogo sopai kisa ang rest rok khairano. Lengkha pura bokhorok kitingmani borok bir bele hinkhe admission khaitani ani serial number 36 kwlai thangkhe ba hinkhe pura ma naisingkha ma naisingkha je bwchagwi se ma tongkha yathek rwai sokbaikha pura. Borok bangkha tini hinkhe norok bai next vlog o malainai tinini bagwi aswkno ani video no paiyaswk jora twi naitongmani bagwi hambai hinkhe norok bai next video o malai sinai haino hai.